Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta ũmũnthĩ nĩwatongoesya kyathĩ kya mũthya ungu ũtongoi wake kũtanĩa sikũkũ ya 59 ya Madaraka Day mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩwanzanĩ kya Uhuru Gardens. Mũeni mũnene kyathĩnĩ kĩu e mũsumbĩ wa nthĩ ya Sierra Leone, Julius Maada, vala atongoi kĩvathũkany'o meĩvikĩte kyathĩnĩ kĩu kĩla kyatwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kĩu kya Uhuru Gardens. President Uhuru Kenyatta nĩwatongoesya Akenya kũtanĩa sikũkũ ya Madaraka, kana ĩla nthĩ ya Kenya yekwatĩe wĩyathi myaka 59 mĩvĩtu, kyathĩ kĩla kyatwaĩwa kĩwanzanĩ kyeũ kya Uhuru Gardens mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mũeni wa ndaĩa maũtanunĩ aa aĩ President wa nthĩ ya Sierra Leone, Julius Maada Bio, vala ndongoi ingĩ syavika itongoew'e nĩ mũnini wa President William Ruto, ndongoi ya Azimio One Kenya Raila Odinga, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, mũsili mũnene wa makoani Martha Koome, maspika ma mbunge nene na ĩla ya Senate, katĩ wa ndongoi ingĩ. Uhuru nĩwavikĩa na kũweta kana mũthenya ta ũũ nĩ wa vata mũno kwa nthĩ ya Kenya, nũndũ nĩyesumbĩkie yo mwene kuma mokonĩ ma mũkoloni. And why did our independence heroes choose these gardens as a place to midwife our young nation? What was the significance of these grounds in the history of our liberation struggle? And what did they want remembered by generations to come? On these very grounds sat the largest concentration camp in colonial Africa, holding up to 10,000 freedom fighters at any one given time. Many of our compatriots were tortured and maimed for life in that camp, and many more unknown heroes died in this field. Although the colonizers killed the messengers in the camp, they could not kill the message. The liberation fever spread across our nation, and the colonizers had no option but to give in. President ĩngĩ nĩwaelesya ũtanu wake kwa kwĩthĩwa ĩtina wa myaka 59 nĩwakwata ũthei wa kũtongoesya maũtanu ma sikũkũ ĩĩ kĩwanzanĩ kĩĩ kya Uhuru Gardens, na kĩla wakĩweta ta vandũ vatheu nũndũ nĩvo ambĩlĩlya ma nthĩ ĩno makwĩthisye akoloni mwakanĩ wa 1963. And why do I call Uhuru Gardens hallowed? It is because our founding fathers wanted us to celebrate this ground as a camp of martyrs and the birthplace of a nation, a place of remembrance, healing, and renewal. Each time we gather at this birthplace of our great nation, we must remember that being free is the easy part, but staying free is the difficult part. And although we are now fully free, we cannot continue to claim freedom casually. Instead, we must begin to practice it and jealously guard it against all threats, both foreign and domestic. No kyathĩnĩ kĩĩ vala andũ kauta nĩmatuvwa kumana na wĩa woo mũseo ũla mathũkũmĩte, na vala ũla ũnaĩ mũnene wa athũkũmi vomanĩ nene ya silikalĩ, kana State House, na ũla kwa oyu ũkũkitĩa ũngavana wa kaũnti ya Masakũ, Nzioka Waita, watuvwa katĩ wa maovisa angĩ ma silikalĩ. Strategic resource databases have been secured by government. But also the social well-being. Nĩ kyathĩ kĩla kya kũsiĩĩa mawonany'o maingĩ ta ita kwonany'a ũtũĩka woo wa kĩsevenĩ na nthĩ nũmũ. Zikionyesha moshi mweupe, ishara yake kwamba anga la nchi yetu Kenya liko salama. Kuja ndege hizi kutufungia onyesho lao kwa pamoja. Aini ma mbaĩ kĩvathũkany'o mayonany'a inengo syoo katĩ wa maũtanu angĩ. Asa kwĩw'a ĩkungulu, kungulu, kwangala, kwangala, tundulu, tundulu. Nĩlipotĩa vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nĩtawa Stephen Mwaluko.